Baloi ikan mas kena bukan. Awal apa mayu mendun. Lumpur tu. Ai mayuh. Eh, kami ni kena tiba-tiba kena ikan mas kena bukan. Kalau ikan mas kena bukat bang.